Ass-agi nruḥ-d deg lfestival-agi ad nexdem. Isem-im? Nekkini isem-iw Ayt Ɛwit Ɛziza. Ansi d-tusiḍ? Si village Budafel. D-yezgan? D-yezgan di tɣiwant n Ɛin Lḥemmam. Micli. Micli. Zik qqaren-as Micli, tura Ɛin Lḥemmam. Ɛin Lḥemmam. Yeɛni kemmini ur tebɛideḍ ara syagi? Ur bɛideɣ ara mliḥ. Acar uḍar, dagi kan? Dagi kan, wellah, dagi kan. Truḥeḍ-d s ṭumubil neɣ truḥeḍ-d ad tleḥḥuḍ? Tzemreḍ ad d-taseḍ ad tleḥḥuḍ? Yeqreb, yeqreb. Zemreɣ. D acu d-tewwiḍ? Newwi-d les robes-agi kabyles, nxedem l'exposition f les robes kabyles-agi-nni, pour la mariée, surtout tagi pour la mariée. D amudel ajdid. Iwacu textareḍ la couleur verte-agi? Parce que c'est une couleur tendance. Tagi d tislit, tislatin. Tislatin. Axemmem tis tesdira. Parce que c'est une couleur tendance. Tagi daɣen, c'est une robe, d amudel ajdid useggas-a daɣen. Tura igad-agi, ixemmen rrqem-agi s ufus, neɣ les galons, tuɣeḍ-ten, c'est des galons, c'est des machines. C'est des machines. Ouais. Yeɛni timacinin-agi tekkes fell-awent leɛtab. Ah, wa tekkes leɛtab. Mačči am zik, taqendurt ad teqqimeḍ deg-s aseggas. Zik yewɛer cwiṭ, ma tura, wellah, llan ciṭuḥ les moyens. Tagi daɣen, d amudel ajdid useggas-a, brodé s la machine. Amudel yecbeḥ mliḥ, yelḥu mliḥ aseggas-a. Simple, brodé simple. Simple et beau. Simple et beau. Aṭas les modèles i yellan, mačči d... Modèle-agi? Wagi daɣen d amudel d ajdid useggas-a, yecbeḥ mliḥ, les galons-agi d ijdiden, c'est des couleurs de terre. Dagi? Ouais. Ad naf ayen yellan d ajdid, ayen yellan d aqdim. Sxelḍen ciṭuḥ traditionnel akked moderne. Traditionnel d azegzag. La couleur blanche et ça maïs, une autre couleur. Tagi daɣen d amudel yelha mliḥ, sxedmen-as les galons lɛali. Yakk cebḥen les modèles-inem. Yakk les modèles cebḥen. Tagi, c'est la couleur unique. I tagi? Tagi dagi? Tagi d amudel ajdid daɣen, kif kif useggas-a. Ad naf deux couleurs. Sin lalwanat. Deux couleurs différentes. Moutarde akked noir. Sxedmen beaucoup plus les galons de terre. Mais tagi, c'est des simples. Tagi deg uxxam. Tagi teqcicin timecṭaḥ, pour les fillettes. Tecbeḥ mliḥ. Les fillettes ilaq si tura, si temẓi, taqcict ad tissin Arupa, Leqbayel, ilaq ad tels ayen n Leqbayel. Nnuɣna tagi tecbeḥ mliḥ. Tagi tcabah s At Leqṣer. Aywa. Ouais. Taqendurt n At Leqṣer tagi. Ouais. U mazal teṭṭfem deg-s tisfifin, ajlal. Taḍuṭ, tigini tisfifin-nni, xedment beaucoup plus taqendurt n jida, tin i d-nniḍen tamezwarut, taqendurt n setti. Après, llant tella daɣen la robe-nni brodée daɣen, la modèle ajdid yecbeḥ mliḥ, abordage pour la machine toujours. Llant pour les fillettes daɣen. Tigi i tmeɣriwin. Tagi s tmeɣriwin. Tinna d lha mliḥ daɣen. Tella tagi daɣen, Dima tmecṭuḥ. Dima tmecṭuḥin. Tesɛa daɣen tinna daɣen d amudel ajdid. S les couleurs de terre ad d-nufan aseggas-a daɣen i ttxedmen. Amudel yecbeḥ mliḥ, yella tmeqqert. Yella txedmet tagi. Tinna daɣen texdem sɣur. Tura yegra-d ṣṣeḥ. Win neɣ tin teɛjeb, tin teɛjeb tqendurt. Anɛam. U tebɣa ad taɣ taqendurt, anda la kem-d-taf? Di Micli, nesɛa taḥanut ṭṭaf la banque Khalifa la Badr, akked ṭṭaf la police, la police akked la banque, gar la police akked la banque. Badr. Ma yella tameṭṭut tettagad la police, tesɛiḍ numéro téléphone bac ad m-tessiwel? Ad s-d-fkeɣ numéro téléphone. Ad s-d-fkeɣ. Lɛeslama-nwen, mkul lweqt. Acḥal numéro? Numéro de téléphone, 05 58 31 59 59. Tanemmirt. Ulac aɣilif, mačči d aɣilif.